Ah, ça fait vite. Hein? Ça fait vite. Tu vois? Ça filme là? Ah, ça filme. Allez, je Oh, le vieux il roule en 42 heures, sans déconner. C'est un truc de fou. Allez, go!
la merde ce casque. J'ai de la buée, je vois plus rien. Je savais pas comment l'ouvrir. Oh quelle merde ce casque de Régis. Ah il est beau mais il est pourri. Oh c'est chaud. Oh con. J'avais plein de buée là. J'arrivais pas à ouvrir la lumière, j'avais plein de buée. Du coup je voyais plus rien. J'ai fait ce paquet, je voyais plus rien. C'est bizarre. Oh connasse. T'as fait. Oh j'avais de la buée dedans, je voyais plus rien, j'arrivais pas à ouvrir la visière. Et du coup je me suis arrêté, je voyais plus rien. Mais respire avec le nez, pas avec la bouche. Dans 5 minutes, après les mini-cartes, vous pouvez repartir. Sa visière là, essaye de l'ouvrir là. Essaye de l'ouvrir. Oh j'ai pété le plomb, j'arrive pas. J'arrive pas à l'ouvrir, rien du tout. T'as pas la prise? Regarde, il faut mettre le doigt dessous, relever ici, il faut le savoir. Et moi j'étais là comme un con pendant 2 heures. Tous les tours que je faisais, j'ai respiré comme un cochon, j'y voyais plus rien. J'ai sorti d'un virage, j'ai fait une tête à queue, j'ai rigolé plus. Voilà, oh, je voyais plus rien, de la buée, j'arrivais pas à ouvrir la visière. Du coup, j'arrive au virage là-bas, écran blanc, avec le soleil. Comment ça fait? J'ai poussé un peu, oh, je me suis arrêté, embrayé, je suis resté avec le vitesse pour pas démarrer. Oh, j'arrivais pas. Écran noir. Parce que là-bas, quand j'arrive, t'as le soleil.